Kalau kamu pet kucing kamu potong nggak dapat tuh. Kalau volume kan dia punya bintang. Yang penting ada biar ya, baik sekali. Ayah, bagaimana kerjanya? Aduh. Oi, begini sih kamu tuh kerja nggak? Ayah. Oke, jadi. Siapa? Ini sampai kapan nih? Pasir. Ini. Ah, ya,
penting mulai nih. Ada banyak tadi. Kalau satu karung itu simin kan, empat karung itu bersama dengan berat ya. Betul misi bantah. Tapi kalau mau cepat keras, ini lah. Sekarang kami jumpa Johan sama Marimi. Inilah sama dia. Habis bilang dia jangan. Jadi siapa? Kasihan, Pak. Ya, kasihan. Kalau makan kita kasihan. Ya, cantik lagi itu lah. Kindik semua lah. Tekniknya. Ini. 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 Ini